Former work people dem for shipyard industry, we dey call am na Chantier Naval for French, dem don turn back again for place wey dem call am say delegation for labour, after wey money wey dem talk say dem get for pay am for dem, e never so so enter for inside Akwa. Tori for this afternoon too, we go take wuna go for place wey dem call am say wetin? Deido Bonateki. Na wetin happen for that side? Na some small box too for palava for light. E burn for that side sotey e make people dem for place for Deido Bonateki. As wey we dey talk just now, dem no sure whether light e don so so come for that side. Chapter for accident, we go talk am this afternoon with the two motor dem wey dey make serious versus na for place wey dem call am say Ndokoti wey the one e pass. Chapter for campaign too, we go talk am. CPDM big man wey dem call am say big man for CPDM, Jean Nkuete, wey na secretary general, e be dey for Bamenda, na for do official official palava for talk say wetin, make all people dem for Bamenda comot for vote Nkunkuma for number 7 day. Sabi say Akere Muna sef sef, e be dey for place wey dem call am say Ngaoundéré. Maurice Kamto, as wey we be talk too, e be dey for Bafoussam. Osih Joshua, e be dey for centre for Bama Nenubu. For side wey e end na for Makenene. We go talk all the tori dem, chapter wey newspaper dem sef sef dem get for talk am, we go bring am, and even palava case dem for loss. We get sotey two people dem wey dem don loss, wey we go try for talk announce for that palava for this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say duck, e no dey ever worry when na fowl e do wetin? E carry e bone, e dey run. I say duck, e no dey ever shake skin if na fowl e carry e bone, e dey run. Na for seka say wetin? The fowl sef sef na e meat. Na who send we Big Pa talk for this hand time? Na Kuma Kingsley Wikombi for Facebook, e send we Big Pa talk. I dey turn back small time. We salute wuna mami dem, we salute papa, we salute auntie, we salute uncle, we salute brother, we salute sister, all people dem wey dem don shidon for before tele just now for look we, even wuna wey wuna dey for that side wey dem call am say West Region. Dallas Channel sef, e dey throway salute for all people dem for that side. Tori for this afternoon, country people dem, we go enter first for palava for march, march, march. Former work people dem for shipyard industry, na Chantier Naval we dey talk so. Dem don comot again. As wey we dey talk, dem dey for before labour office for that side so for Bonanjo, country people dem. As wey we dey talk, this former work people dem for Chantier Naval, dem don comot again. As wey we dey talk just now for here, dem dey for delegation for inside labour for Douala here. Again, dem dey talk say make dem pay dem money wey e dey so dem get for pay dem. Sabi say the money, after wey dem comot the people dem for work, dem talk say dem be get for give dem money. Nkunkuma sef sef e sign book, e talk say make dem pay the people dem money. Na so too Pa Philemon Yang, e go for back, Nkunkuma e talk say okay, make dem turn back for Douala. Douala now, according to wetin wey the work people dem dey talk, dem say money don already enter for labour office, but sotey now, dem never so so take that money. So after the first day wey dem be make march, march, march last week, dem don comot again today, dem dey for before labour office. Dem dey talk say wetin? Say dem want that their money, make dem pay am for dem. Before dem be wan send dem for outside for by force pension, na im wey dem be promise dem. 16 months, dem never pay dem money. So this morning time, as wey we dey talk just now, dem don block the whole place for that side so for inside Bonanjo labour office for talk say that money, e must to comot. Say that money wey Nkunkuma be don sign book, then even Prime Minister e support. Dem talk say that money must to comot. Dem say money don enter Douala, but dem no understand the kind magu magu wey dem dey make am. Name for people dem dem get for take that money, e never comot. So dem don turn up again for there today, dem dey make their march, march, march. Make we hear one of the work people dem, former work people dem for Chantier Naval or na shipyard industry wan call am. E talk for we wetin e dey happen. Wey we be na ex-temporary worker dem for Chantier Naval, wey e be 2008. The head of state say dem move all temporary worker dem for Chantier Naval. E be talk say Chantier Naval vote some small money, e give we. Then government, e be get for give we too, e be get for give we some money too. So we don follow the money up so go for Yaoundé, see head of state. Head of state say make dem pay the money. We see head of state, we see prime minister, say make dem pay the money. We don come see governor, governor send we for DO, go see DO, DO send we for the labour office. We dey for labour office, so we dey wait na make dem put up the list for the money. Carry reach today, we dey wait the list, we no dey see the list, no dey come out, so we no know why. The money don come, e dey for labour office, but dem no wan put up the list, we no know why. Yes, e talk say money don come, e dey for labour office. Dem no understand wetin wey dey pass wey dem no wan comot name dem for people dem dey get for take money. Sabi say after wey dem tanap for outside, last last now, this image wey e just dey come for we eye, e dey try for tell we say wetin, say e dey so the work people dem don enter for inside labour office now, dem don lock gate, dem don talk say no person e no go comot for outside sotey that money, or dem tell dem side wey dem go take that money. Na only that time wey gate for that work office place wey dem dey call am say labour office, e go open. So as wey we dey talk now, the work people dem don enter for inside the fence, dem don lock the gate. Dem dey talk say sotey dem pay dem that money, dem say no one man e no go comot for outside. Na im mean say the work people dem for labour office wey dem don come work this same time, no man e no go comot for outside sotey dem talk for dem side wey that their money dey. So dem don lock the gate for the place. Dem talk say that money e must to comot. If that money no comot, no workman e no go comot for outside. Country people dem, na the image that wey just comot for that side so for Bonanjo for labour office for talk say make dem pay work people dem money. We go hear this paddy man now. E get some strong talk wey e wan give am for Nkunkuma. Wetin e get for talk? Make we hear. Message back for the head of state say order never be respected for inside labour office. People dey for among here wey dem don old, dem no be able for waka. People dey for wey their woman don comot marriage. People dey wey dem dey suffer. Pikin dem dey never go school. And we so dey prepare for go vote for inside our own country, but yet we no get means because all of us we be blocked. We no get money for skin. People dey, dem dey suffer, their woman dem don comot marriage, pikin dem no get, pikin dem need to go school. Old men dem dey wey no be able for waka for the 10 years wey dem don keep dem behind with their money carry reach now so. So we beg make head of state try for make we feel free like Cameroonians dem, make dem no treat we like people wey dem no be like Cameroonians dem. We go left palava for march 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 for former work people dem for shipyard industry. We go enter for different side. We take wuna for Deido Bonateki. Na for dey too wey people their mind, their heart, e be cut yesterday plenty plenty for place wey dem dey call am say Deido for Bonateki side, country people dem. Na fire that wey e be dey catch so for overnight for place wey dem call am say Deido Bonateki. That small box wey dem put am for place wey plenty plenty current dem dey pass. Na so e catch fire sotey e only start make na po pa po pa. Na so people dem sef sef for that side dey fear. As wey the thing start catch fire, na so too one time one time light for that side e finish loss. I say light e finish loss. See as wey e dey make, and na so e be dey hala, ta po ta. Na so people dem dey ask question. You understand? Dem dey ask question say na which kind of gun be this? Say the whole Deido Bonateki, as wey we dey talk just now, darkness e dey dey after wey the light or the place e catch fire. Sabi say one time one time, as wey fire dey catch, people dem wey dem no dey sleep for night, dem dey call dem na army rescue boy dem for Captain Afu Hansi. Sabi say na dem ever dey for land. Big big commander sef sef e dey for office. Na so too dem call dem one time one time. Army rescue people dem, dem run come for that side for come check the condition for as wey the light e don first loss, the whole place e be dey na for dark. As wey dem land with their motor, one time dem start loss na the fire, dem loss the fire with water, sotey the fire e last loss and the place e quiet. But sabi say people dem for Deido for Bonateki just now, dem no get light, and we dey try for send na even strong message for people dem wey dey lookot light for inside we country. Make dem try for go for dey for go check thing wey happen for that side. Sabi say if no be na army rescue people dem, e mean say other thing e for surely pass for that quarter yesterday for night as wey we dey talk. But sabi say light e no dey for that side since yesterday for night. So na big big work wey dem get for go do am for place wey dem call am say Deido Bonateki, after wey small box wey plenty cable dem dey pass for yi system, e catch fire for that side. For Ndokoti side, na accident, serious versus taxi versus private motor. Na the taxi mob that. See how wey taxi mob chakara sotey time no dey. Na serious versus. E mean say all dem two dem be prepare. All man e be dey come with yi own speed. Pum pum, dem just get so gam gam gam. You see dem two, no? All dem two danger. All dem two dem chakara sotey time no dey. No ask me wusai the people dem wey dem be dey inside that motor dem be dey. Me, I no fit talk side wey dem don carry dem go. But when you see am sef, you go sabi say no, this one e be dey na different level. E mean say all man e be dey for speed before e jam. Make we waka go for back the taxi, we check that yi number first, whether e fit get number. Okay, e get number. Littoral 5074X. Voilà, the one get number. E mean say if dem catch yi say no problem. The other man e get number for wusai? Na ever rich people dem, dem go talk say na penya penya motor. You no see na yi chassis number that. E never even put number for yi motor. Na yi mean say trouble dey. If the man e no get insurance, the other man get insurance, trouble dey. So na the accident that versus wey e happen. All dem, dem be dey na for serious speed. I mean say the speed e be come na different level. Dem just jam, boom! All man yi own e hear bad. Na so the thing pass for that side so wey dem dey call am say Ndokoti. Yes, na for Ndokoti side wey that one e pass. Now confusion for Northwest Southwest, we go enter for there. Confusion for Northwest Southwest. People dem dey so so enter for that side so for Loum. Na cargo dem that. Na for seka why that wey e dey so, oga people dem for church, dem don turn back again. Na for that side for Loum wey the one e pass. Sabi say people dem dey so so comot. People dem dey so so comot. Sotey even SDO sef sef e be dey there. E join pastor dem say make dem prayer for peace. Say better say make dem kneel down, beg Papa God say make thing dem come back to normal, than for say make dem dey so so shidon dey look place, so so shidon dey look place. So na for seka this confusion for Northwest Southwest wey people dem dey only run enter for Loum, enter for Souza, enter for Kumpena, enter for this side, go for that side. So papa dem say better na prayer, make dem shidon for inside church prayer. And Kumni Aziz yi sef sef e be dey there for see as wey this prayer palava e go pass. Na yi sef sef e talk say make dem prayer for the confusion and vote wey e dey come for Sunday. When the thing e pass, Jacquino Molom, I say Jacquino Molom, we eye, we ear, we mop for that side so for Loum Penja, e put microphone for some of the people dem wey dem be make prayer, the pastor dem and all people dem. Make we hear wetin wey dem get for talk for Jacquino Molom yi microphone. Cameroonians on the soil of Penja. We take that interview dem wey that people dem dey talk for Jacquino Molom yi microphone for that side so for Loum. We don see say how people fit shidon dem be one mop, e no dey again. Chakara don be. Any man dey wan do wetin wey e like. Na yi don make say another route dem wey we don find am for say peace be, we don member say e find say for another time again like this one, make we come for corner God for come tell yi wetin wey dey against we, wetin wey dey humble we, and we talk for yi, e help we, e make say peace come for we middle. All man know say we country dey for inside war. Na so our pastor don member say all the state for Loum must meet up here today for prayer, for say make peace come back for this our country. For this morning time, na for peace for inside we country, Cameroon. War for the north, extreme north, war for south, southwest and northwest. We don see say if we no put all this one for hand for God, we no fit do no nothing with we own sense. Inside Loum, because people dey comot Bamenda, people dey comot southwest, people dey comot north, all these people dey for inside carrefour wey na for Loum, and again, e dey give we plenty work. Yes, na people dem that wey dey talk so for Jacquino Molom yi microphone. Just now we enter for inside chapter for campaign. We go start for that side so for inside Bamenda, country people dem, for talk say wetin Secretary General sef sef for CPDM, e don hold big big one. Ma Yao Aissatou sef sef, e be dey dey for inside this big big rally for CPDM wey e pass for inside Congress Hall for Bamenda. Even big man Oga Mbayu sef sef, na dem sef sef dem dey look out say make the campaign e waka fine for inside that side wey dem dey call am say Northwest. Sabi say na so too plenty party people dem dey be come am for that side so as wey dem kam hear wetin wey Pa Jean Nkuete e comot with am for Yaoundé for kam talk for dem. Sabi say one of the strong talk wey e talk for the people dem for Bamenda na say wetin, e glad plenty say e dey so fear e no dey for their mind. And number two thing na for check say when that day e come, wey na number 7 day for people dem for vote, make all man e put e head try for check as wey dem go put back Nkunkuma on top chair. But sabi say place e be full up. Na so too Pa Prime Minister sef sef wey dem call am say Philemon Yang, yi sef e be dey for Bamenda for inside this big big palava wey happen. Na Pa Philemon Yang sef sef that wey e be dey dey for say make this palava for rally for CPDM e pass fine. Other big big people dem, Pa Simon Achidi Achu, even dove sef sef e be dey dey wey dem get for show say that one na palava for peace. On top table you go see even peace plant wey e dey so, dem put am for dey for say wetin, make all thing e happen fine fine. Governor sef sef Adolphe Lele Lafrique, yi too e be shidon for corner Pa wey dem dey call am say Jean Nkuete wey e be dey for Bamenda. Sabi say na big rally for CPDM wey happen after wey Philemon Yang sef sef wey na Prime Minister e be don start campaign for place wey dem call am say Northwest. We go left that palava just now. We take wuna, we enter so so for inside that palava. Make we hear wetin wey Pa Fru Jonathan e talk after the rally wey e pass for Bamenda. Yes, as wey Pa Jean Nkuete sef sef troway that dove, na for talk say wetin? Peace. Sabi say dove na ever palava for peace. Make we hear Pa Fru Jonathan e talk. Bantao don comot all for welcome Secretary General and for give yi one message. Say make yi tell President Paul Biya say Santa be ready for vote. Dem go vote yi 100%. You don see the crowd, e don come out, dem dey celebrate already the victory. So Santa be ready, Santa go vote President Paul Biya. Pa Fru Jonathan wey be di talk for we, just for sabi say inside this palava for rally for Bamenda, that motor for Nkunkuma too be follow dey Bamenda. Motor sef sef for Nkunkuma for chapter for campaign, e be go for Bamenda. Sabi say Nkunkuma too, e be get e own motor. So our eye, e be see that motor. We talk say we no fit leave am too wey we no show am. Na motor that for Nkunkuma wey e too, e be dey for campaign for place wey dem call am say Bamenda, country people dem. Sabi say the motor na motor dem wey Nkunkuma buy am for seka chapter for campaign. Na one of dem that wey e be waka enter for Bamenda town, and sabi say the rally wey pass for Bamenda, e happen fine. No disturb, e no be dey dey, all thing e pass fine. So na just the motor that wey wuna dey see am so for that side for inside Bamenda. We go left that one now, so we take wuna go too for Penja side for talk say CPDM for Penja, e dey do na wetin? Door, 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 door. You understand? Na dem that. I say dem for door door, na for inside quarter. No be na say dem gather people dem. Dem no gather people dem. Dem meet up mami for inside house. Dem say, "Mami, you sabi the man? Take clothes, wear am." You see am, no? Mami take clothes. After, dem give mami small small thing dem. So no be na palava for shidon for one place. Dem shidon na for door door, then even take cargo dem too, give am for outside small small, small small. So na so campaign for CPDM e dey waka just now for Penja side, as wey even the paddy man, e wear e own clothes. E see thing wey dem do, dem tear tear the clothes, put yi na clothes for CPDM. So people dem sef sef for Hausa Quarter, All dem, dem join come for that side. Port now so for talk for people. I don go, I go telling dem say na this one for that day dem go vote am. This paper, make man no make error. Me, I be wuna pikin for Djombe Penja. That mean say if wuna vote Biya, wuna don vote me. Na me, I go carry message for Yaoundé. I say Paul Biya first na man for peace. Na man for peace. Opposition dey for Djombe Penja. I say yes, but CPDM is very, very strong. And so every man, every woman, every young man can vote Paul Biya on October the 7th. Waka quartier by quartier, na begin am today, how wuna don see am so. Jusqu'à victoire dey, we no fear, we no dey fear, eh. Paul Biya, you get we confiance, eh, na we this. No fear, no nothing. We dey for Penja, we dey for your back. No be na bo, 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 bo. We dey for your back. Na you get this. We left CPDM for party wey dey for on top chair. We take wuna to talk how wey the other people dem too dey do their thing. We go for that side for Ngaoundéré. Sabi say paddy man wey dem dey call yi say big big lawyer, international lawyer, wey dey call yi say Akere Muna, e be dey too for Ngaoundéré for place wey dem call am say Joli Soir. Na for there wey e dey so, e be meet up people dem for Ngaoundéré for talk for dem why wey dem get for put yi for chair for Etoudi for number 7 day for inside this moon. And sabi say inside the same arraignment wey e be pass for that side wey dem dey call am say campaign, Akere Muna sef sef, e don promise say dem go do plenty plenty thing dem for dem if dem put dem or dem put yi on top chair. Na the talk that wey Akere Muna e carry am go for place wey dem call am say Ngaoundéré. Mutumbu people dem sef sef dem be dey dey for sing so that make people dem too dem dance small. Make wuna see the other side for inside this waka for Akere Muna for Ngaoundéré. Osih Joshua too, e be dey for place wey dem call am say Yaoundé, na for Bam and Enubu, e turn turn for Ndiki and other place dem. E finish e waka for place wey dem call am say Makenene. Today wey we dey talk so, e don change place, but sabi say for that side, e promise dem plenty thing dem if dem put yi for chair for number 7 day. Sabi say e don talk, e now e go put am for one side, e open some other thing dem wey go helep Cameroon for go for before. Even number for ngomna wey dey now, minister dem, e go put am all for down for say make Cameroon people dem hear fine. School, e go be na njoh. E be give plenty promise dem, and na so e don tell dem say time for change na now if dem vote yi for number 7 day for inside this moon, day wey vote e go pass. Osih Joshua, e be talk for dem for Pidgin, we be pick am for distance. Wuna hear. We see this problem, make we address am. But I no want make one Cameroonian person die. Even when dem tell we say we no be Cameroonian again o, we be Ambazonian, we be this, we be that, you say even that one I no want am make e die. Na president that. We no fit vote president, give yi power, say make e defend Cameroon, e send we army for go kill we own pikin dem. We no fit allow that. And na why that for that 7th of October, we get Osih Joshua talk wey e talk for people dem for outside. We go finish with Pa Kamto sef sef. Population wey be comot for Pa Kamto e back. Na for Bafoussam side wey Pa Kamto sef sef, Maurice Kamto, e be dey dey. And again, for that side, e be get other people dem, UPC party wey dey for e back, and plenty other people dem too wey dem be come for dey for come look out and hear wetin wey e get for give am for dem if dem vote yi for dey. Sabi say the same population wey be talk come good for Maurice Kamto for place wey dem call am say Yaoundé, na so too Bafoussam, dem be comot dem plenty. Ma Nadine put small sound for up, we hear as wey place e be hala for Maurice Kamto. On tape une fois, deux fois, trois fois. Je veux encore voir les deux mains, deux mains, deux mains, deux mains. On tape une fois. On tape deux fois. Général Mosero, Général Mosero. Sécurité, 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 sécurité. Le général est là ce soir. Le général est là ce soir. Levez, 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 levez. That one na Maurice Kamto. Thank you plenty, Varios, for sound wey you put am for we for that side. Sabi say Nadine, e dey na for machine for put image. But thank you plenty, Varios, for that side. Just for sabi too say Bongo Square for Buea, place e dey shine small small for Bongo Square. Sabi say Bongo Square too dey prepare for big rally for that side. So for palava for campaign for Nkunkuma, even na so never so so fit for talk whether Nkunkuma go be for Buea, but sabi say Kongosa e talk say Nkunkuma go dey for Buea for palava for rally for CPDM. So Bongo Square since e don dey prepare. Na face that for Bongo Square for inside Buea, as wey dem dey prepare for talk come good for Nkunkuma for that side. So the tori don finish this afternoon. Sabi sef say we go turn back for plenty of the other people dem wey we turn back for here tomorrow for same time. We get tori wey newspaper dem talk. We go take the strong number dem. The Guardian Post wey e dey for outside today, e dey talk for we say Nkunkuma e don talk come good for big man for African Confederation for African Ndamba wey e dey so e dey happen wey Nkunkuma sef sef e heart e be dey cut say dem fit comot 2019 man ndamba for e hand, say make e no happen am. Na so too dem talk for we campaign, CPDM Secretary General e enter for Bamenda for make big big rally, even as wey people dem be don talk say e no go fit for pass. Akere Muna too, e don talk say chapter for Northwest Southwest, e go lock am for inside 100 days if dem vote yi put yi for chair. Osih, Kamto, all dem dey talk say dem go sorry Nkunkuma for all bad thing dem wey e don do am if dem vote dem for inside Etoudi. Other tori dem dey wey you fit for read am inside The Guardian Post wey e dey too for outside. The Info newspaper wey e don just comot just now, country people dem too, e get e own tori for tell we. For inside The Info, dey tell we say 2018 chapter for get new Nkunkuma, force for experience, e go true true be for Buea? Dem don put na three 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 question for dey, whether true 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 Nkunkuma e go dey for that side so for Buea. So so for inside the tori for The Info wey 1,000 people dem dey follow am, dem try for tell we say chapter for Eseka wey train e craze, dey say company for train na e get hand for inside that accident. Na so too dem talk for we chapter for man ndamba 2019. Dem say Cameroon e go so so happen that competition, no anything wey e pass for back. Na big man sef sef for CAF e talk am. Na so too dem try for talk for we as wey Petit Pays, as wey wuna sabi yi name, Claude Adolphe Moundi. After the accident wey happen, dem say e skin e don dey tanap fine small small. Last one wey we look for inside for this afternoon, Le Guardian. Le Guardian sef sef e get e own strong number dem for talk for we. Wetin dey for inside Le Guardian wey e dey for outside? Chapter for national insecurity. Cameroon, na which country e dey? Na country wey e get e own kind small small magu magu. Na so too dem talk for we chapter too for vote. Dem dey try for tell we say Akere Muna sef sef e dey for outside for see as wey chapter for campaign e go dey happen in the proper proper. Then dem try for tell we too say caravan sef sef e dey wey e dey for back Nkunkuma for see as wey Nkunkuma e fit shidon on top chair. Other tori dem dey for Le Guardian, palava ENAM exam wey result too e don comot. All that one you fit read am for inside Le Guardian wey dey for outside. We take case dem for people dem wey dem don lost before we comot. We go start with this pikin wey dem call yi say Kessy Megan, na im that, the pikin yi name Donfa Kessy Megan. E get 19 years and dem talk say just now e don be na 2 moon wey dem never see yi since wey e comot for house. E be dey shidon for Bonandalem 105 and dem talk say e dey talk fine for French. If you don see this pikin, tiny tiny number for you for call am: 670 281 078, 699 160 233, 678 303 929. Dem say big big dash e dey wait any person wey e find this pikin, e bring am. Another one wey don lost na this other one dem dey call am say Djikwep Merveille Blanche. Djikwep Merveille Blanche na the pikin that. We pikin that e get 16 years. According to tori wey we see am for inside we book, dem try for tell we say e comot for their house na Sunday, number 30 day for September moon, around 7 o'clock for some time. Say e be dey go for yi grandpapa yi house for New Bell. Dem say after wey e comot for yi grandpapa, e be wan turn back for house wey e dey for Ndogpassi 3. E never turn back since that Sunday. So dem dey try for tell we say any man wey e don see this pikin, dem say the pikin e dey fine and e dey talk fine for Emmanuel Macron e country talk. So Madame Njukep Épouse Njukwa Sidonie, e dey beg any person wey don see this pikin, make e call the tiny tiny number dem: 677 778 987, 677 754 911, 677 398 473 or 698 439 144, or e come for Equinoxe Tori House with the pikin for this side so for Mobile Bonakouamouang. So we go turn back for that and this announce dem when we turn back for here for some time. Sabi say we don already jump enter for different times. So wan say big thank you for all wuna don shidon for here as wey tori pass. Thank you, Various. Thank you plenty, Malis. Thank you to Nadine Guafo. We thank even Dallas Channel and the other people dem dey help for say make tori pass. We go meet up for some time. Wuna hold am tight for outside.